Helo, a chroeso i bennod newydd o bodlediad byw llyfrau mewn cydweithrediad ag estyn allan Llyrgelloedd Cymru. Dian dwi, a heddiw dwi a Delyth yn ffodus iawn i gael cwmni yr awdur Geraint Lewis. Croeso mawr yn gwestai arbennig heddiw, sef yr awdur Geraint Lewis. Rydym yn lwcus iawn i fedru cael eistedd mewn llecyn prydferth ger yr harbwr yma yn Aberaeron i fedru cynnal y sgwrs. Mae'r hael yn rhyw fath o dwynnu arnom, er bod ias oer gwanwyn cynnar yn y gwynt. Mae'r ymwelwyr wedi dychwelyd a sŵn y gwylanod yn amlwg yn y cymdir. Wel, croeso i chi Geraint, ac i ddechrau, dwedwch ychydig mwy wrtho ni am eich cymdir ac am eich hunan. Wel, dwi'n hanu o Dregaron yng Ngheredigion, cael mae'r gwreth wych fyny, neu lot fawr o ffrindiau oes. Wedyn, ar ôl graddio mewn Saesneg a'r drama yn Prifysgol Aberystwyth, bod yn ddigon ffodus i ymuno â Theatr Cymru fel actor. Na nôl 1994, sy'n amser hir nôl nawr, troi mwy at sgwennu, y drama yn benna, a symud i Gyrdydd, a magu teulu fyny, tri o fechgyn yng Nghyrdydd, a mwynhau byw yn y brifddinas, a ffyrhau ar gyrfa'n sgwennu ag actio. Wedyn, jyst cyn y tro mawr, symud nôl i Geredigion, sef, chymod, tro cynta o'n galw yn awr, y tro mawr o'n galw yn awr, nôl ym mis Mawrth Llynedd, a byw fan hyn yn Aberaeron gyda Sian yn wraig. Mae'n siŵr bod yn cynnig newid y chydoedd i symud i rwla gwledig fel Aberaeron ar ôl cyfnod? Oedd yn hyfryd, ond oedd e wastad yng nghefn y meddwl i ddod nôl rhywbryd a chymryd, allai fe bethau bod yn well i dreulio y cyfnodau clo wedi gwir achos wel, mae Ceredigion i fod yn weddol saff ar y cyfan ond hefyd mae'n ardal mor hyfryd yn y tirion. Amseru perffaith mae rhywun yn galw hynna, ie? Ie. Wel, gan bod ni yn mai sôn am lyfrau, beth ych chi'n darllen ar y funud? Wel, oedd ym mhen blwyddi wrth ysbethau yma'n digwydd a ges i anreg The Topeka School gan Ben Lerner gan y mab canol a wel, ia, wy dreian trwyddi a wy'n gablas o'n ei wedi gwir ond mae'n gweud gormod yna achos wy gwpla eto ond ie, Ben Lerner yn sgwenwyr arbennig o dda o America wedi darllen i gael y ddiffrau norol a'n fardd y fyddi. Heblaw llyfrau chi, wrth gwrs, beth fyddai un llyfr fyddai chi'n annog rhywun i fenthyg o llyfrgell? Wel, ie. Mae hyn yn newid o gyfnod i gyfnod, byddwn i'n meddwl. Ond cyfnod diweddara, llyfr ffeithiol gan awdur o'r enw Yuval Noah Harry, fe ysgwynodd Sapiens, ond byddwn i'n dewis Homo Deus, A Brief History of Tomorrow. Mae'n llyfr ddabrochus am bobl yn Silicon Valley sy'n cynllunio rhyw fath o anfawoldeb i'r golau, ond mae'n ddiddorol iawn am y dyfodol. Ond wrth gwrs yn Gymraeg, byddwn ni'n dewis wythnos yng Nghymru fi, ddweud i fyr, achos dwi'n meddwl bod hwnnw yn sydyn wedi dod yn fwy perthnasol fydd ers Brexit i raddau gyda y bygythiad o Western England, sydd yn un rhan o'r llyfr hwnnw, yn berthnasol iawn, dwi'n meddwl. So, os yna un llyfr yn benodol sydd wedi dylanwadu arno chi, helpu i'ch creu chi i fod yn chi mewn ffordd, os yna'n gweud bod yna un llyfr? Wel, yn credu bod lot o dylanwad ar rywun amser maen nhw darllen yn ei arddegau, a o'n i digon ffodus i fyw drws nesaf i'r llyfrgell yn Dregaron, felly o'n i'n mynd rhwng fyny, a wy'n cofio cael copi y portrait of the artist as a young dog, Dylan Thomas. Wy'n credu hwnna roedd blas i gynharau wy'n cofio, ti'n beth, o'r stori fer. Os fel dwi'n gweud, mae pethau roi drana yn creu argraff yn o'ch chi'n credu. Mae'n ffabur. So beth yw'r cof cynta sydd â chi o sgwennu stori? Oedd e'n rhywbeth yn gwneud yr ysgol, neu rhywbeth yn gweddar? Wel, ie, chi'n iawn, chi ar y trywydd iawn gyda'r ysgol. Mae'n siŵr stawst stori oedd e'n bendant y wefr, y buzz cyntaf ges i sgwennu unrhyw beth oedd e'n ystydledd adrodd digri ystedd o'r ysgol Dregaron. Oedd e'n rhyw lith oedd e'n mynd i bob cyfeiriad, rhyw
rhyw cross rhyfedd o gymeriad Will Sam i fas y truck ar Ryan Davies. Wy'n cofio ni gwisgo ffedog a'n mop, dwi. Ath y lawr yn ddad o'r gynulleidfa, lot o werthyn. Wy'n cofio meddwl ni ni'n wel, mae un yn sport. So, fel o'ch chi'n neud y switch wedyn ni o sgrifennu pethau fylna, pethau misgaf, i sgwennu, wel, ei ddechrau ar gyfer y sgrin fach, sgwennu ar gyfer y tledu a bethau. Sgwennu ar gyfer y cledu wedi bod yn ffodus i wneud yn benna. Oedd mater o ennill pwoliaeth oedd ni, a lwc wrth gwrs, bod yn y lle iawn, yr adeg iawn. Oedd ysbryd yr ec yn gymarol newydd, ac o'n i wedi clywed bod HTV yn chwilio am gyfres gomedi, a wedyn digon hi anfon, neu digon desbryd i anfon sgript i mewn. Anwyl angharad am ferch o'r ddinas, oedd wedi cael swydd fel llyfrgellid. O, swydd gorau. Yng Nghyfen Gwlad, a'r ffordd oedd hi ymdopi a'r newid byd iddi. Yn ffodus i fi oedd y diweddar Terry Dudgen Jones yn ei hoffi ac fe gomisiynwyd y gyfres, gyfres gynta i recordio yn studios newydd HTV yn Rhys Cwllis. Yeah. So beth sy'n well dych chi ar hyn o bryd? Studio yeah. Neu yeah, sgwennu sgrifennion neu... Ie, yeah, wel, achos mi dwi'n gwneud bach o bopeth, o ran pa ffurf siorau gen i, yr ateb diflas o'n gwir yw'r un sy'n gwy'n gweithio arno ar y pryd. Mae cryfderau a gwendinau gwahanol i bob ffurf, ond yn y bo yn gweud stori i chi, yn ddyn nhw i gyd. Ac mae Elfyn oedd dweud stori ac yn arbennig creu cymeriadau difyr wedi bod yn ddileit gen i erioed. Okay, bych chi gyhoeddi cyfrol straeon byrion malwod yn 1987 ac yna briodur a chwiorydd yn 2013. Oedd hon yn cynnwys y stori fer amser maith yn ôl a ddaeth i'r brig yn cystadleuaeth fer cymdeithas Alan Rain. Cyfrol o straeon byrion yw eich cyfrol diweddara hefyd. Be sydd yn eich denu tuag at y ffurf yma, dach chi'n meddwl? Well, yw sa'r i'n licio darllen straeon byrion ers fe'r ddegau, ddim yn siŵr pam. Falle achos chi'n gallu cael profiad pleserus neu cael eich ysgwyd mewn amser weddol fyr. Wy'n licio'r undod artistig sydd i stori fer dda, cynildeb, lle mae popeth yn gorfod ymladd am ei le. Mae darllen stori fer dda yn gallu roi rhywbeth i chi i gnoi cil rysdo fe. Mae'n ser hir, yn sain gweud na diw nofel neu drama dda yn gallu gwneud hynny, hefyd wrth gwrs. Ond i fi mae rhywbeth yn y cyfnod byr yna lle chi'n canolbwyntio'n drwy ydl. Y llini na ryndo chi a geiriau'r awdur, mae rhywbeth well, hudolus am ni. Ers y clo mawr cyntaf, mae'r ffurf stori fer i weld yn profiad ddiwiad a phoblogwyd cynnyddol. Yn sicr, dwi ar hyn o bryd yn mwy tebygol o bigo stori fer i fyny'n trach na nofel. Lle bod hynny ddim mwy amdana fi ar ran dwi'n gwybod. Ond yn eich tyb chi, beth ydy'r rheswm neu rhesyma dros un? Cymharu stori fer a ffenod yn aglen teledu, dych chi'n feddwl? Ie, falle bobl yn cael mwy o gyfle i ddarllen yn gyffredinol. Ar y stori fer yn elwa hynny, wy'n gwybod beth yw'r ateb, mae'n cynnig y cloniant weddol gloi mewn cyfnod rhyfedd. Bron fel sy'n ni moyn siot o rhywbeth sy'n mynd â chi oddi wrth y byd real a'r cyfnod clwyd i flannu i rhyw fyd gwahanol dros dro. A falle bod dim mynedd y bobl i rhywbeth ei hangach, falle, dwi'n siŵr. Ond o ran cymharu a'r raglen dyledu, wel, mae modd cymharu, wrth gwrs, yna ddechrau canol y diwedd i'r ddau, ond wy'n gweld y stori fer yn debygach i uniongyrchedd radio, y twtch personol na, lle chi'n meddwl bod y llais ar y radio neu lais treithydd stori yn siarad â chi a dim ond chi, felly. Sy'n tynnu llwyr efo hynny, dwi'n meddwl dyna beth sydd yn neud yr apel ar hyn o bryd i fi hefyd, felly. Ond stori fer ydy eich cyfrol ddiweddara chi. Sef Cofiwch Olchi Dwylo a Negeseuon Eraill. Mae wedi cyhoeddi gan Gwas Carreg Walch ac ar gael rŵan o'ch siopa lyfrau leol am 8 bint. Ac wrth gwrs yw beth y cael llyrgell lleol hefyd y lleill. Ydych chi'n hoffi esbonio rhyw chydig am gymdir y gyfrol i ni? Beth wnaeth eich ysgogi i'w ysgrifennu? Ac ella rhoi rhyw esglwsif bach i'r gwrandawyr gan mae newydd o allan ma hi lle. Mae'r 13 stori i gyd heblaw un wedi gosod mewn tre fach ar arfordir Ceredigion
yn ystod y cyfnod clo cyntaf neu'r clo môr fel o'n nhw'n galw ar y pryd. Yn y llyfr diwetha, oedd pob stori yn ymwneud â brodyr neu chwiorydd. Oedden ni'n rhoi rhywbeth o undod i'r cyfan, bach fel teimlad LP mewn cyddoriaeth oedd y syniad. O'n i'n moyn neud rhywbeth tebyg, y syniad trwy hyn, wel, o'n i'n digon ffodus i ennill ysgoloriaeth awdur Llenyddiaeth Cymru gyda'r syniad bod pob stori yn rhyw neges neu arwydd neu ddarn o graffiti. Roedd hyn cyn unrhyw sôn am feirws, felly pan ddath y clo mawr, nathon ni asio'n dda gyda'r llyfr o'n i'n bwriadu ysgrifennu ty beth. Mwy o sydyn oedd na pob math o negeseuon, roswch gartref, diolch NHS, cadwch eich pellter, a'r ein yn cynnig hade o straeon posib. Yr un yr ysgogiad i sgrifennu, wel, mae rhaid i fi gafaddau o'n i'n falch iawn o'r ffocws i allu ymroi'n llwyr i'r gwaith ar adeg anodd. Mi'n falch nes i ganolbwyntio ar y cyfnod clo cyntaf, gan oedd popeth mor newydd a rhyfedd ar adeg ni. Hefyd, oedd pethau eraill yn y newyddion, os gofiwch chi, heb unrhyw beth i wneud ar feirws, fel Lerpwl yn ennill y gyngrau pildrod, mudiad, mae bywydau di o bwys, ond hwnnw'n fod i ehangu ar gynnwys y gynfas fel petai. O'n i wedi cwpla drafft cyntaf, dwi'n diwedd awst i'w gwir, sef mwyn y lai beth sy'n y llyfr nawr. O ran exclusif o fath, cofiwch drwerin a Negeseuon Eraill oedd y teitlu fod, ond nes i weld llun o graffiti Cofiwch Drwerin wedi altro i Cofiwch Olchi Dwylo ar Twitter, dwi'n meddwl, a gododd hynny wein, oedd e'n deitl llawer mwy perthnasol i gyfnod y pandemig hefyd, wrth gwrs. Cawn amrywiaeth trawiadol o ran ar ddill i'ch sreion. A'i hyn oedd y bwriad ers y cychwyn gennych? Wy'n falch bod sawl stori'n wahanol iawn i'w gilydd o ran ar ddill, achos mae'n amrywio'r profiad darllen am un peth. Mae rhai jyst yn llith o fewn pen cymeriad, i'r fawr o gystrawen. Rhai eraill yn fwy traddodiadol o safbwynt y trydydd person. Y stori Cofiwch Olchi Dwylo ei hun wedi rannu rhwng dou dreithydd ac mae un stori jyst yn gyfan gwbl yn ddeuolog. Mae'n ffurf mor hyblyg mewn ffordd, fyddai'n ddwl i byd o menteisio ar hynny. Er mae pob stori mewn ffordd yn canfod ei ffurf ei hun hefyd, yn codi gan amlad y fi o leia o lais y cymeriad. Mi oedd y straeon yn y gyfrol briodur a chwiorydd yn creu naws. Swn i'n dweud fwriadol anghyfforddus, a oedd yn sicr yn ei tynnu allan o unrhyw gymfyd son. A ddyliwn ddisgwyl rhywbeth tebyg yn y gyfrol yma? Ie, mae diddordeb dy fi beth sydd dan yr wyneb. Mae hwnna'n sicr yn wir. A fi'n credu bod y dre ei hunan yn potreadu. Mae'n math o le i chi'n llywed. Mae'n bôl yn meddwl bod nhw'n gwybod busnes pawb, ond a un nhw mewn gwirionedd, yw'r cwestiwn. So, na, ie, rwy'n meddwl yn yr ateb i na. Wel, mae'n amlwg, mae'r cymeriadau a perthynas cymeriadau yw'r hyn sy'n eich ysgogi chi fel ni wedi gweld gyda brodyr a chwiorydd a fel sydd yn y gyfrol ma. Wel, siwr deithoch chi ati ddatblygu'r cymeriadau yn Cofiwch Olchi Dwylo? Wel, maen nhw gyd yn gymysgedd o agweddau neu nodweddion chi'n sylwi mewn pobl. Mae broses o darllen stori yn siwrne darllenydd, ond mae broses o sgwennu stori yn siwrne'r awdur hefyd. Mae'n rhyfedd iawn, mae'r cymeriadau yn aml yn troi mewn i rywun o chi mewn ysgol, sydd ei lais neu llais ei hun. Os yw cymeriad gwerthu halen y marni, mae fe neu hi weithiau rhoi sioc i chi, yn neud rhywbeth anusgwyl, a dyna'r rhan o'r mwynhad, wrth gwrs. So, ydyn nhw wedi selio'r bobl go iawn, neu ydych chi ddim am gyfarfod hynny? Na, ni'n meddwl bod chymod wedi selio'r berson go iawn. Ffiglen yw e, dim dogfen hanesyddol, stori sy'n apelio i fi, a fel o'n i'n gweud, jyst nawr mewn ffordd, os chi'n sylwi ar y gweddyn yn nodweddion pobl, chi'n gwneud cawl bron, chi'n rhoi ambell i gynhwysyn o hwn neu hon, a wedyn yn troi mas fel cyfansawdd newydd mewn ffordd. Mae'n sylwi bywydau hunain. Ie, yn hollol. Felly, pa un yw'ch hoff stori
yn y gyfrol newydd. Ie. O'n i'n meddwl bod na'r stori, da fi. Achos chi wedi gofyn y cwestiwn, o'n i wedi feddwl yn bach, fi'n credu bod da fi rhyw soft spot i'r stori peidiwch nofio yn yr harbwr. Fi'n credu achos egni a rhwystredigaeth y prif gymeriad Cadi wrth iddi gyrraedd rhyw groesfordd bwysig yn ei bywyd a'r a'r hwyriaeth falle am wylltineb remp i chariad ei dilwyn. O ran hoff stori, chwod, mae gen i hoff stori awduron eraill hefyd, wedi gwir, a un o'r rhai hoff i yw The Dead gan James Joyce, am fod yr ysgrifennu mor gelfydd a bod y stori'n codi chi rhyw lefel ysbrydol bron sy'n anodd iawn i ddiffinio, wedi gwir. Mae'r teitl Cofiwch Olchi Dwylo a Negeseuon Eraill yn gyfredol iawn a'r clawr yn drewedol tu hwnt. Faint o ddylanwad sydd â chi wrth ewis y cloriau neu ddiwyg y llyfr o gofio mae'r clawr sydd yn denu llygaid y darllenwr cyn dim byd arall? Wel, mae creu clawr yn ddawn hollol wahanol, wrth gwrs. Roes i chydig o nodiadau, ond diolch byth, gath y dylunydd y cyfle i ddarllen y gwaith ei hunan. Ac mae beth mae fe bedwyr o gwmni Almon wedi wneud yn rhyfeddol, wy'n credu, yw'n bres iawn y gael. Felly, a fyddech yn dweud bod presenoldeb ar y cyfryngau cymdeithasol a phresenoldeb digidol yn hanfodol i awdur llwyddiannus fedru hyrwyddo i waith yn 2021? Wel, mae fe o fantes, siwr o fod, i roi ysbys bach eich gwaith eich hunan. Dwi'n meddwl bod e'n hanfodol. Mae'r hen dywediad word of mouth yn dweud, chi'n gweld mae hwnna, sy'n rhaid i hwnna digwydd unig trwy cymdeithasu. Y cyfryngau cymdeithasol. Ond dwi ar Twitter fel mae'n digwydd, ond yn rhannol oherwydd fel ych chi'n awgrymu i chi'n cael gadw rôl falle os nag i chi. Dwi wedi clywed am rai awduron yn creu playlist i gyd-fynd efo'i llyfrau. Beth fyddai playlist Cofiwch Olchi Dwylo a Negeseuon Eraill? Dwi wedi bod yn meddwl am gyfres, oedd e'n gyfres cylt a gledu y dechrau'r 90au o America, yn Twin Peaks. O'n i'n hoff iawn o'n fe, a dwi'n gwybod chi'n cofio'r gyfroddiad, ond bydde fe'n addas iawn yn y cefndir i'r tre y lleoli'r ystoriau, achos mae'r dwtch bach sinistr a dwtch o'r curtains y beth. Wel, dwi'n ymwybodol mae newydd o dallan mae'r gyfrol yma, ond rhaid gofyn y cwestiwn, beth sy'n nesaf ar y gweill da chi ar hyn o bryd? A oes cyfrol arall? A pryd allwn ni ddisgwyl i weld ar y silffau llyfrau? So, os wedi dechrau ar gyfrol y straeon bod yn newydd, a hefyd gwaith brach, nofel fer falle, gyda'n siwreithi nhw. Wy'n gobeithio bydd un o'n nhw yn cael ei goeddi ar gyfer Steddfod Genedlaethol Regaron, haf nesaf. Bydde'n am braf iawn i fi, y brod o'r adawn. Wel, wrth gloi ac wrth edrych ymlaen i'r dyfodol, ble i chi'n gweld eich hunan fel awdur ymhen 5 mlynedd, 10 mlynedd i dynod? Beth fyddech chi'n hoffi bod wedi cyflawni erbyn y cynnig? 5 mlynedd, 10 mlynedd, mae'n amser i'r pwy awyr. Dicen i feddwl byddai'n gallu canolbwyntio mwy ar sgwennu ryddiaeth, nofelau yn ogystal â straeon byrion, os byw ac iach, gawn ni weld yna. Wel, y cwestiwn ola sydd gyda chi ydy, cwestiwn i wneud efo'r cyfnod lle da ni yn dechrau cyma bach dod allan ohona fo wan, sef sut oedd y cyfnod clo i chi? Ie, wel, ni'n ffodus yn byw yn Geredigion, wedi bod yn dda iawn fan hyn, ond oedd e'n frwychus gweld y ffigyrau yn cynyddu ar tledu, fel mae'n siŵr oedd e i bawb arall. O'n i'n falch yn cael y gyfle i ymarfer corff. O'n i'n cerdded ar fordir draw i Aberarth neu rhedeg dwywaith yr wythnos ar hyd yr Afon Eiron. Wel, y peth mwy anodd, wrth gwrs, fel pawb arall, oedd methu gweld ffrindiau a teulu, ond i gloi ar modyn cadarnhaol, des i'n dod cu ar noswyl Nadolig, a oedd o'n i'n methu gweld Alun Meirig oherwydd cyfnod clo, ond wrth gwrs, penwythnos diwetha ar ymhen blwydd fel mae'n digwydd, trefnwyd surprise i fi a
daeth y mab Sion a'i wraig Gwenno I aros o'n bwthyn bach ar gyrion Aberaeron a ges I weld Alun am y tro cyntaf, oedd e'n profiad, wel, beth gyfiadwy, oedd e'n wych i rywyr. O, braf, dwi'n siwr, da chi wedi gwirioni lan. On. Felly byddai'n dechrau gyrfa newydd I sgwennu llyfrau blant. Wel, pwy o'r. O'n i arfer sgwennu dipyn o reglau tledu blant, felly pam lai. Wel, diolch yn fawr iawn, Geraint. A cofiwch bod modd I chi fynthygar holl llyfrau yma gan Geraint o'ch llyfrgell leol. Wel, hoffwn I a Rhian fan hyn diolch I gynllun Estyn Allan a Llynyddiaeth Cymru am y cyfle I gynnal y sgwrs hynod ddifyr yma da Geraint Lewis. Diolch I chi am wrando ac wrth gwrs I Geraint Lewis am fod mor barod I drin a thrafod I gyfrol newydd gyda ni ar y cei yn Aberaeron. I ni'n edrych ymlaen yn fawr am lansiad y llyfr newydd ac amserol yma. Cofiwch Olchi Dwylo a Negeseuon Eraill. A chofiwch edrych allan am y pennod nesaf ni o ddod â llyfrau'n fyw.